A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Fadilatul afwi wal ihsan. I'lam anna ma'nal afwi ay yastahiqqa haqqan fayusqituhu wa yubri'u anhu min qisasin aw gharamatin. Wa huwa ghairul hilmi wa kadhmil ghaidhi. Falidzalika afradnahu. Qala Allahu ta'ala, "Khudzil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin." Wa qala Allahu ta'ala, "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa." Bismillahirrahmanirrahim. Bermula ini itu kelebihan memaafkan dan berbuat baik. I'lam anna ma'nal afwi, ketahui olehmu akan bahwa sungguh makna memaafkan itu bahwa berhak ianya seseorang akan satu hak. Fayusqituhu, maka menggugurkan ianya seseorang akan dianya hak, dan mengibra, melepaskan ia seseorang daripadanya seseorang yang lain. Pane dipeugugur dan diibra, min qisasin, daripada kisas, au gharamatin, atau pembayaran. Wa huwa ghairul hilmi, dan bermula dianya memaafkan itu bukan hilmi, bukan kelembutan. Wa kadhmil ghaidhi, dan bukan menguasai marah. Falidzalika, maka karena demikian, bukan kelembutan atau kesantunan dan bukan menguasai marah, kami asingkan akan dianya memaafkan. Jadi lam bab nyoe keuneuk nyatakan, lam tema nyoe tentang kelebihan memaafkan orang yang mendalimi geutanyoe. Dan kelebihan ihsan, berbuat baik di ateueh ureuëng nyang zalim terhadap geutanyoe. Pertama, beutateupeue lé tanyoe makna memaafkan. Makna memaafkan yaitu tagugurkan kisas atau taibra, talepaskan pembayaran nyang wajib di ateueh ureuëng laén terhadap geutanyoe. Nyan makna memaafkan. Isqat dan ibra. Tagugurkan kisas dan taibra daripada pembayaran. Menggugurkan dan membebaskan hak nyang wajib di ateueh ureuëng laén terhadap geutanyoe. Nyan makna maafkan. Makna afu. Siat dizalimi geutanyoe. Geutanyoe berarti tamustahak satu hak bak si A. Watée si A jizalem geutanyoe, si A jizalem si B. Nyan berarti si B na mustahak saboh-saboh hak bak si A. Nyan hak si B nyang dimustahakkan bak si A diiskat. digugurkan dan dibebaskan. Nyan berarti afu, kheun memaafkan. Sibée nyan geukheun ureuëng nyang memaafkan. Ya, meunan. Untuk jih? Ya. Hak nyan baik kisas maupun pembayaran harta, bahkan termasuk laén-laén, ya. Termasuk kisas, hana terhenti kisas nyan kepada jiwa. Teuh nama kisas uroe akhirat. Geutanyoe na lazim hak gob di ateueh geutanyoe, nyang gob ka icok kisas. Nyoe kisas nyang lam donya, jiwa ngon jiwa, kan? Ya, nah. Anggota dengan anggota. Nyoe kisas nyang maksud inoe, apapun hak nyang lazim di ateueh ureuëng laén keu geutanyoe, termasuk kisas meruntuhkan kehormatan. Nah, hanya kisas nyang maklum dalam ilmu fikih kan nyangkut dengan pembunuhan. Ya, ureuëng laén kaya ibunuh. Ya, ibunuh keluarga geutanyoe. Nyang berarti geutanyoe kan tamustahak kisas bak si pembunuh. Ya, inoe termasuk hak, apapun hak. Peue keuh jiwa, atau harta, atau wibawa. Nyan na. Jadi, hak geutanyoe nyang na bak gob tagugurkan, tabebaskan, nyan geukheun deungon afu. Nyan makna memaafkan. Nyan afu nyan kon hilmi, kon sifat kelembutan, kon sifat kesantunan. Meunyoe santun atau lembut kan ureuëng tidak marah. Nyoe inoe hak geutanyoe ka seubut di ateueh ureuëng laén. Kemudian tamaafkan. Meunyoe hilmu, ureuëng tidak marah. Bukan memaafkan sesudah marah. Tidak marah. Ya. Dan kon kadhmil ghaidh. Kon itamong di dalam menguasai marah. Meunyoe kadhmil ghaidh, ureuëng kon hilmu teuh. Marah nyan watée lakukan lé ureuëng laén sesuatu nyang peue kheun geubenci lé gobnyan, gobnyan marah. Cuman geukuasai marah sehingga tidak bertindak sebagaimana yang dikehendaki oleh marah. Ya. Karena demikian, mughayarah antara afu dan hilmu dan menguasai marah, kami asingkan akan dianya afu, memaafkan. Jadi karena beda nyan lhée, maka dalam bab nyang terakhir, hilmu satu judul, lalu nyang kadhmil marah satu judul, afu memaafkan judul yang lain. Ya, peugah meunan lé Imam Ghazali, biar tatanyong, bab-bab seret geupeugah. Seret-seret geupeugah, peue hana lé bab laén, kan? Ya, beda-beda mughayarah lé macam nyan. Nanti kan bukan kamu ulang-ulang. Saboh-saboh bab ulang. Meunyoe hilmu, tidak marah. Kadhmil ghaidh, menguasai marah. Namanya saja menguasai marah. Marah sudah datang, tetapi bisa dikuasai. Ya, adapun afu, hak nyang lazim di ateueh ureuëng nyang laén untuk geutanyoe tamaafkan, tagugurkan. Nyan makna afu. Tagugurkan, ya, atau taibra. Qala Allahu Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Khudzil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin." 'Anil jahilin kan? Nyan tuléh ala lah. Ayat 'anil jahilin. Ambil olehmu akan afwa, memaafkan, atau kemaafan. Wa'mur, dan perintah olehmu dengan yang ma'ruf, wa a'rid 'anil jahilin, dan berpalinglah kamu daripada orang-orang yang bodoh. Makna khudzil afwa, jadilah kamu itu pemaaf, orang yang memaafkan kesalahan orang lain. Wa'mur bil ma'ruf, perintah olehmu dengan yang ma'ruf, wa a'rid 'anil jahilin, dan berpalinglah kamu daripada orang-orang yang bodoh. Jangan kamu tanggapi. Ya, makna wa a'rid, ya. Ya, taberpaling, makna jih peue? Hana tatanggapi, hana tanggap tingkah-tingkah orang bodoh yang dilakukan terhadap kita. Wa qala Allahu Ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Wa an ta'fu aqrabu ila lit," dan bahwa kamu maafkan, hai mereka itu, aqrabu, itu lebih dekat bagi takwa. Nyang taboh makna lagée lam nahwu, dan bermula kemaafan kamu itu lebih akrab kepada takwa, bagi takwa. Wa an ta'fu, kan takwil keu masdar. Ya, nyang taboh makna lagée nyan. Ya. Dan sesungguhnya, "Wallazi nafsi biyadih, law kuntu hallafan la halaftu alaihinna." Dan bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula tiga perkara. Wallazi, demi allazi, bermula jiwaku itu di dalam kekuasaannya allazi, itu, jikalau adalah aku itu orang yang gampang sumpah, hallafan, ureuëng yang banyak bersumpah. La halaftu alaihinna, sungguh aku bersumpah di atas semuanya tiga. Ya. Neupeugah lé Nabi na lhée boh peukara, demi Allah, seandai jih lôn ureuëng kuat meusumpah, sungguh lôn meusumpah di ateueh lhée peukara nyan. Peue teuma lhée peukara? Ma naqasa malun min sadaqatin fatasaddaqu. Tidak berkuranglah harta karena sedekah. Fatasaddaqu, maka bersedekahlah kamu. Nyan jeuet makna jih peue, seandai jih kon, seandai jih Nabi ureuëng meusumpah, ureuëng kuat meusumpah, halaf. Sungguh neukheun lé Nabi meunoe, "Wallahi ma naqasa malun min sadaqatin fatasaddaqu." Demi Allah, tidak berkuranglah harta min sadaqatin karena sedekah, maka bersedekahlah kamu. Neupeugah lé Nabi, seandai jih lôn ureuëng teukuat meusumpah, sungguh lôn meusumpah. Sama dengan ada hana meusumpah, kon bak makna meusumpah. Ya. Lhée peukara. Pertama, hana kureueng harta deungon meuseudekah. Teuntée nyang geumaksud hana kureueng nilai. Ya? Péng 1000 tameuseudeukah 500, kiban hana kureueng. Péng 100.000 tameuseudeukah 20.000, kan tinggai 80 sajan teuh. Ya, nyan nyang neuteujeuet meusumpah lé Nabi, "Ma naqasa malun min sadaqatin," nilai harta 100.000 nyang tamiliki lé geutanyoe, deungon sabab tameuseudeukah 20.000, nyan hana kureueng. Nyan. Adapun fisik jih kureueng. Pada hissi jih kureueng. Hai, tinggai 80 treuk, bah na kureueng. Nah, nyan nyang hana kureueng adalah nilai jih. Nah, keberkahan jih nyan hana kureueng. Nyang meunan makna jih. Wa in naqasa fid dunya fa naf'uhu fil akhirah baqin fa ka'annahu ma naqasa. Ya, wal makna ma naqasa malun min zakatin fa innahu wa in naqasa fid dunya fa naf'uhu fil akhirah baqin fa ka'annahu ma naqasa. Ya, dan bermula makna tidak kuranglah harta karena bersedekah itu karena sesungguhnya walaupun kurang ianya harta pada dunia, maka bermula manfaatnya pada akhirat itu yang kekal. Seolah-olahnya harta itu tidak berkurang ia. Harta tinggai 80 ribèe tu, manfaat jih mantong na watèe sampai ke depan ke watèe uroe akhirat. Harta hana lé, fisik harta hana lé, tapi manfaat jih mantong. Maka seolah-olah hartanya mantong, hana kureueng. Ka. Nyan saboh. Seandai jih Nabi meusumpah, kan meusumpah. Wala afa rajulun an madlamatin. Madlamah. Yabtaghi biha wajhallahi illa zadahullahu biha izzan yaumal qiyamah. Dan tidak memaafkan oleh seseorang an madlamatin, daripada kezaliman, yang menuntut ia seseorang dengannya kezaliman akan zat Allah, melainkan ditambah akan dianya seseorang oleh Allah dengannya madlamah akan kemegahan pada hari kiamat. Taulang meunan lagèe tu, dan tidak memaafkan oleh seseorang, laki-laki atau perempuan, an madlamatin, daripada kezaliman, yang menuntut ianya seseorang dengannya kezaliman, akan peue tuntut akan zat Allah, kecuali neutamah akan dia seseorang oleh Allah dengan sebabnya kezaliman, akan kemegahan pada hari kiamat. Nampung surah? Nampung? Pat teuh nyang nampung. Sidroe ureuëng gobnyan na madlamah, na keuzaliman. Geupeumeu'ah, pakon geupeumeu'ah? Karena geutuntut zat Allah, artinya karena ikhlas gobnyan karena Allah. Nyan deungon seubab keuzaliman nyan, neutamah oleh Allah Subhanahu wa Taala keupada ureuëng nyan akan keumeugahan pada uroe kiamat. Madlamah ma ukhidha udwanan. Ya. Barang yang diambilkan secara permusuhan, nyan madlamah. Ya. Jadi, ureuëng idalem geutanyoe. Ya, ma ukhidha atau nila, barang yang diambilkan atau yang dihasilkan, yang dicapaikan secara udwanan. Watée ureuëng idalem geutanyoe, tapeumeu'ah geutanyoe ikhlas karena Allah Taala. Nyan hana laén, Melainkan kepada ureuëng nyang memaafkan dengan sebab geumaafkan keudaliman bunoe, keumeugahan pada uroe kiamat. Nyan lagée bunoe cit. Ya, seolah-olah Nabi neukheun, "Demi Allah, tidak ada seseorang yang memaafkan kezalimannya yang dilakukan oleh orang lain karena Allah Subhanahu wa Taala, melainkan ditambah kemegahannya pada hari kiamat oleh Allah Subhanahu wa Taala." Izzah geutanyoe watée uroe kiamat teungoh meutamah. Nyan bah. Ka kan? Ya. Sama dengan pu, meunyoe idéh watée bunoe. Ya, demi Allah hana kureueng harta dan bang seudeukah. Meuseudeukah laju. Bék ngieng-ngieng kepada kureueng fisik harta. Ya, karena manfaat jih, ya, apa kan tetap tamah. Nah, nyan meunan dia. Ya, phèe geutanyoe ikheun lé gob. Ya, hina that droe. Dub nan kayée lé nyan droe mantong ié. Ya, hana hina, izzah meutamah watée uroe akhirat. Ya, maafkan. Cuman doa khudz haqqana nyan lagi gimana? Nyan teuma jih doa nyan bahaya that. Allah hana teurimong lé Allah Taala. Ya, khudz haqqana kan, wa haqqal muslimin. Mimman zalamana wal muslimin. Nyan droe-droe keunong lom dah na. Keunong droe-droe lom. Khudz haqqana wa haqqal muslimin. Neucok ya Allah hak kamoe dan hak ureuëng Islam laén. Baso neucok mimman zalamana, daripada ureuëng zalim kamoe dan daripada i zalim ureuëng muslimin. Ka jeuet geutanyoe zalim lé gob. Geutanyoe na tazalim gob? Ya? Ya. Na hak geutanyoe di bak gob. Ni na hak gob bak geutanyoe. Ya, tayue cok treuk. Ya. Ka lheueh tu, kayém-kayém kubaca doa nyan, ka le sakét ku. Kan? Lama kubaca doa nyan, ka le sakét. Oh, doa droeneuh makbul. Nah, nyan berarti doa droe makbul. Peue teuma makbul? Hai na hak gob bak droe kan yue cok bak Allah, kan cok lé Allah. Nah. Jeuet tameudoa. Hai jeuet. Nah, tayue cok hak gob bak, hak tanyoe bak gob bak Allah jeuet. Kan? Nah, i gob pih jeuet cit. Yue cok hak droe bak geutanyoe mantong kan? Hak geutanyoe yue cok bak Allah jeuet. Hana. Ya. Jih ureuëng reutak jih, nyoe ureuëng reutak nyoe. Ya, kan? Ya. Lagée meunoe, padub muphom gaji ureuëng. Sidroe-droe, 175.300 rupiah. Beudôh jih meunan kat mita ju orto gak keu péng gri. Ha. Dudoe jok lé toke. Ha. Nyoe pat nyan 75.000 rupiah. 300 tu, hana péng balek, péng maaf. Empat na. Nyoe jok 500 keunoe, kana péng balek. Ya, nya reutak nyan ureuëng. Ya, nai ladôm ka meunan. Ya, nyoe jok 170 dah. Ya, kan? Ya, jok 170 dah. Man 5.300 tu, hana peue seudeukah keudroe. Ladôm ureuëng meunan. Jok nyang geunap dah. 175.000. Ya, 300. Keudroe seudeukah. Ya. Nyoe nyang na ya ureuëng, ka lheueh gak mita, oh, tu awai. Kan? Ya, bagi peugah padub gaji, 3.175.300 sapo. Ya. Kujak umon lé that tu. Ya? Padahai ka kujak umon gak mita péng balek 200. Ya. Na salah keu ureuëng lakée trok 300 nyan? Hana salah, hai meunurot droe geuh nyan. Ya, kan? Hék that tamita péng balek, maka hék mita péng balek, kana péng 300 treuk. Ya. Nyoe geuh nyan di. Tanyoe dalem lé gob tameudoa bak Allah jeuet. Jeuet. Ya, tapi hati-hati tu. Oh, teukeudi memang hana meulampau laén. Hai berarti ka hana lé watèe uroe akhirat. Ka hana kisas lé watèe uroe akhirat. Jih nyang geupeugah likot, jih peue kheun adil jih kheun. Nyang geuhnyan hana geumaafkan ureueng laén jidalem geuhnyan, geuhnyan hana geudalem tukang dalem, geuhnyan mazlum, geuhnyan hana geudalem terhadap jidalem. Ya, sehingga hana tamah, hana kureueng. Wa huwal adlu, kana baroe likot. Ya, ureueng geucok hak bak gob ubé agena droe. Hana tamah, hana kureueng. Nyan adil nyan. Berarti nyan peue kheun muntaha salihin. Puncak ureueng-ureueng nyang saleh kan? Ya, nah. Jeuet. Meunyoe tamaafkan, nyan laén lom. Ka. Wala fataha rajulun. Ya, perkara nyang keulhèe, bak Nabi. Wala fataha rajulun ala nafsih baba mas'alatin illa fatahallahu alaihi baba faqrin. Dan tidak membuka oleh seseorang, laki-laki dan perempuan, ala nafsihi, atas dirinya, akan pintu permintaan, pintu meminta-minta, bèk permintaan, akan pintu meminta-minta. Ya. Melainkan membuka oleh Allah Ta'ala di atasnya seseorang akan pintu kefakiran. Ya. Jeuet keu makna jih seolah-olah neukheun lé Nabi, "Demi Allah, apabila sidroe ureueng ka geubuka pintoe meulakèe, ya, nyan pasti Allah Subhanahu Wa Taala akan neubuka pintoe fakir terhadap ureueng nyan." Masalahnya meminta-minta, ha? Ya, ya. Fayas'alun nasa wa yudhiru lahumul faqra wal hajata wa huwa bi khilafi dzalik. Maka meminta ia akan manusia dan menampakkan bagi mereka itu manusia akan kefakiran dan akan hajat. Wa huwa bi khilafi dzalik, padahal dianya seseorang itu dengan sebalik demikian. Nyan meunan untuk jih meulakèe. Geupeuleumah droe geufakir bak gob, geupeuleumah droe geumiskin, geupeuleumah bak gob gobnyan na hajat. Nyang keubeh buet gobnyan kon lagèe nyan. Nyang keubeh buet gobnyan kon lagèe nyan. Wa huwa bi khilafi dzalik. Nyan nyang neubuka pintoe keufakiran lé Allah Taala terhadap ureueng nyan. Kiban surah neubuka pintoe keufakiran? Ya. Lam yakun faqrin lam yakun lahu fi hisabin. Kefakiran yang tidak adalah bagi seseorang itu di dalam sangka-sangka. Hana sangka-sangka, hana kira-kira, nyang ka teuhah pintoe, ka buka pintoe fakir lé Allah Taala, ya. Bi ay yusallita ala ma fi yadihi minal amwal. Dengan bahwa neutaslit, ianya Allah Subhanahu Wa Taala di ateueh barang di dalam kekuasaannya daripada harta. Fayutlifuha, maka ipeutalaf ia akan ianya harta, hatta ya'udu fakiran. Ya, maka neupeutalaf ia. Maka neupeutalaf ianya Allah akan ianya harta, sehingga kembali ia hal keadaan fakir, lagi yang berhajat di ateueh keadaan yang leubeh brok daripada barang aza'a an nafsihi, daripada barang yang ipeunampak ia daripada dirinya seorang. Ci kalon makna aza'a. Aza'a. Jazaan ala fi'lihi, karena balasan di atas perbuatannya. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, dan tidak menzalimi oleh Tuhanmu akan seseorang. Nah, rawahu Abi Dunya. Jadi, gobnyan teubeuna jih hana fakir. Hana hajat. Cuma geupeulahé-peulahé bak gob. Geupeulahé gobnyan fakir, peulahé gobnyan hajat, meugak meulakèe teuk. Ya, kiban cara meulakèe, lakèe laju. Ya. Peue keuh nyan lam siuroe sidroe geujak. Ya, peue keuh geujak aju bena ureueng geutheun. Hah? Tak macam-macam cara meulakée. Ya. Neupeugah fakir trép meugatô. Ya, surat ubat, surat cok ubat. Ya, thôn 2019. Ya, 2025 mantong surat ubat nyan, nah, deungon tiep cok ubat gitu kan. Nyan teuseurah cara. Pokok jih gobnyan kon lagée geupeugah nyan. Atra nyang geunampakkan bak gob, kefakiran, kemiskinan gobnyan, kebutuhan gobnyan, nyang seubeuna jih gobnyan kon lagée nyan. Nyan neubuka pintoe kefakiran lé Allah Taala tanpa geusangka-sangka. Kiban cara, harta nyang ka na lam jaroe nyan neutaslit lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, peue kheun neubi sebuah keukuatan, ya, atau secara neukeurasi lé Allah Taala, harta nyang na di dalam jaroe gobnyan. Sehingga harta nyan habéh. Fayutlifuha, talaf harta nyan teuh. Ya, watée ka talaf harta, hatta ya'uda faqiran, keumbali gobnyan lom beutôi-beutôi fakir. Ya. Dasar kon fakir gobnyan. Hai, peue nyoe? Fataha baba faqrin kan? Illa fatahallahu baba faqrin. Neubuka lé Allah Taala artinya pintoe fakir. Meunyoe fakir nyang ka na, peue buka pintoe dak? Ya? Nyoe gobnyan hana fakir, neubuka pintoe fakir lé Allah. Sehingga gobnyan tu beutôi-beutôi kembali kepada fakir. Di ateueh keadaan nyang leubeh brok daripada nyang geupeuleumah bak ureueng. Nah, peue makna? Membuka, menampakkan, tu tahu. Ha? Lagée leubeh brok lagée nyang geupeuleumah bak gob. Nyan balasan. Neupeulaku meunan nyan balasan daripada Allah Taala di ateueh perbuatan gobnyan. Kon neuzalém lé Allah. Ya? Ya, Allah tidak menzalimi seseorang. Maknanya balasan droe. Gimana? Peugah proposal. Nah, tak lakée WC. Nah, lakée bilék. Ente kan? Meuseu na hajat. Hana itamong keunan. Memang ka meusipeue ék aneuk miet. Ya. Peugah proposal lé tak meugadée, tak lakée nyan bak pemerintah. Nyan kon tapeulahé fakir dia. Kan? Ya, kon hajat pribadi nyang tapeulahé. Atau pribadi ureueng neubi breueh taré. Ya, neubi péng dua neuk. Lôn keuneuk broe breueh cut, hana breueh rumoh. Beutôi hana breueh rumoh. Nyan hana itamong sit keunoe. Cuma gobnyan hana ifah. Ifah nyan sebuah kelebihan. Watée ureueng geujak lakée keubutuhan gobnyan bak gob, hana ifah sagai. Hana itamong di dalam, ya, apa, kheun neubuka pintoe fakir lé Allah Taala, ya. Karena memang butuh nyang breueh. Jak lakée. Nyoe breueh hana i rumoh, padé na meulhèe gunca. Karena reudôk, meudeh hana geureumpok adé padé kan. Ya, gak peubloe pih han, geujak jak neubi breueh dua. Hana sapeue na i rumoh. Mantu hana sapeue na gobnyan nyang keu breueh nyang kana hana. Nah, nyan fatahallahu baba faqrin. Neubuka pintoe keufakiran lé Allah Taala. Hajat geutanyoe mantong, keufakiran geutanyoe geuyue som bak ureueng laén, nyan keulebihan. Keumiskinan geutanyoe, keufakiran geutanyoe, keupeurluan geutanyoe, tasom bak ureueng laén. Nyan keulebihan, ifah, menjaga harga diri. Cuma watée tanampakkan hajat nyang beutôi-beutôi hajat, ifah nyan lagée hana jeuet-jeuet. Teumasok geutanyoe di tameudoa nyan, peue kheun tameudoa beukaya geutanyoe kan, teumasok bék rôh tapeugah atra-atra geuhnyan bak gob. Allahumma aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bi fadlika amman siwak. Ya Allah, neupeukaya lôn deungon nyang haleue jauh daripada nyang hareuem. Ya, bék neuboh hajat lôn, ya Allah, keupada harta nyang hareuem. Ya, beumada ngon atra nyang haleue mantong padub-padub nyang na. Wa bi ta'atika, beumada lôn, ya Allah, ngon taat Droen mantong. Bék payah lôn taat keu ureuëng laén, bék beurhajat lôn, lôn taat keu ureuëng laén. Wa bi fadlika, neupeukaya lôn, ya Allah, deungon karunia Droen. Neupeumada lôn, ya Allah, deungon karunia Droen. Amman siwa, beujiôh daripada karunia seulaén Droen. Arti jih, talakée geutanyoe beuifah. Nyan doa Allahumma aghnina nyan kon lakée péng nyan. Bék raya that mi ni na. Oke, dia, Allahumma aghnina, ya Ghani, ya Hamid. Allahumma aghnina, amin. Ya Allah, amin. Ya. Kon péng lakée. Ya. Kon lakée péng. Tapi beumada geutanyoe ngon harta nyang haleue walaupun sedikit. Ya, beukaya geutanyoe ngon taat Allah. Ya, beukaya geutanyoe deungon karunia. Bék beurhajat geutanyoe karunia keupada selain Allah. Nyan ifah. Ya. Keunan lé ureuëng teutu doa nyan gohlom trok bak teumpat keu amin ka. Amin ya Allah. Amin, amin. Ya, teutu bak ujong tu baru gah. Mamulai doa nyang, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Allahumma kami. Amin ya Allah. Amin. Yakin that, eh? Ya, saya bak, bukit lagi, bukit péng. Ka. Hana göt. Nah, melaporkan hajat geutanyoe pada ureuëng laén. Nyang keu, lagée ureuëng hana geulakée bu. Ha, kan? Tapi gak peh-peh sup pruet ikeue gob pajoh, ha? Geulakée hana. Ha, tapi geudai keu pung-pung busong, ha? Mang mi lam bab jih deh, ka roh lam ta'arud nyan sindiran kan? Ta'rid. Ha. Buah na geulakée. Ha, tapi pruet geuh ceunan. Bék teupeugah peugah deh. Teuka teupaksa. Ha, bak meulakée tu kan apa beutôi. Ha? Ada ureuëng pih teugen di lubang na. Teugen teugeudok dia tapi bah na péng geupike lé tak lakée péng geuh nyan. Ié ureuëng nyan peugah mangat sayang geutanyoe kadang. Ié ureuëng deungoe geupike lé tak lakée péng geuh nyan. Kena? Kiban ureuëng nyang hana can sagai, meuli ureuëng nyang ka hana can. Geupike nyan duek lam lakée dia. Beuoi, gob yo itu deh. Tika deuh nyoe ike dekat nyoe pulang. Pulang. Ka trok ulôn. Pu isi ka peunoh. Pu ie ka hana ie. Ya. Ka. Nyang ka ngampung, eh? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "At-tawadhu'u la yazidul 'abdu illa rif'atan." "At-tawadhu'u la yazidul 'abda illa rif'atan. Fatawadha'u yarfa'kumullahu. Wal 'afwu la yazidul 'abda illa 'izzan. Fa'fu ya'izkumullah. Was sadaqatu la tazidul mala illa kasratan. Fatasaddaqu yarhamkumullah." Bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bermula merendahkan diri Itu tidak menambahkan ianya merendah diri akan seseorang hamba, melainkan akan ketinggian. Fatawadha'u, maka tawadhu', merendah diri olehmu. Yarfa'kumullah, niscaya mengangkat, meninggikan akan kamu oleh Allah. Wal afu la yazidul abda illa izzan. Dan bermula memaafkan itu tidak menambahkan ianya memaafkan akan hamba, melainkan akan kemegahan. Fa'fu, maka maafkan olehmu, hai mereka itu, ya'izkumullah, niscaya dimegahkan akan kamu oleh Allah. Wassadaqatu la tazidul mala illa kasratan. Dan bermula sadakah itu tidak menambahkan ia akan harta kecuali banyak. Fatasaddaqu, maka bersedekahlah kamu, yarhamkumullah, niscaya memberi rahmat akan kamu oleh Allah. Tawadhu' tidak menambahkan terhadap seseorang hamba melainkan ketinggian. Ureuëng nyang tawadhu' kon ureuëng nyang rendah, tetapi orang yang tinggi. Dengan sebab geutawadhu' geuhnyan meutamah tinggi geuh. Nyan inoe donya ju nyan. Rif'ah nyan inoe donya ju. Nah. Pakon geuba? Li'annahu bitawadhu'i lahum yu'addamu atau ya'dumu fil qulub. Wa tartafi'u manzilatuhu fin nufus. Karenanya seseorang dengan sebab merendahkan diri bagi mereka itu manusia, itu besar ia di lam até-até. Tapi geutanyoe tatawadhu' keu gob, nyan geutanyoe rayeuk lam até gob. Ya, itakdim teuh lé gob. Oleh nyan, tinggi manzilah, martabat geutanyoe, derajat geutanyoe tinggi dalam pandangan até gob, dalam pandangan jiwa dan até ureuëng nyan geutanyoe ianggap ureuëng tinggi. Nyoe kon ureuëng tawadhu', nyoe kon ureuëng hebat, hana gak tawadhu'. Geutanyoe ureuëng teukalon mong nyang dak bicara bangai jih, bah, pane na. Keuntem tho. Titapeh meugeurdum tu. Tageuti geurdum tu. Mam nyang na breueh dalam tum tapeh thèb tu. Ha? Nyatong tho tageuti, tageuti mantong geurdum tu. Walaupun nyoe keudeh, tapi ureuëng hana ianggap nyoe ureuëng carông. Tanyoe nyang sombong, peugah haba tinggi-tinggi bacut. Kiban? Takrif tawadhu. Menganggap orang lain lebih mulia. Menganggap orang lain lebih mulia. Menyangkut ngon ileumèe, menganggap orang yang lain, memposisikan orang lain itu lebih alim, lebih berilmu berada. Kon peuhina-hina droe. Nyan meunyo peuhina-hina droe, menganjing-anjingkan diri. Ya, kan. Ladôm ureuëng geumeuteu'oh. Meuteu'oh geuh nyan ureuëng tawadhu. Nyan kon. Salah. Na ureuëng laén nyang leubeh beurhak, ya. Geutanyoe dahulukan ureuëng laén. Memang ureuëng laén hana leubeh beurhak nyang duek di kursi nyan. Cit geutanyoe nyang na, bèk taduek sajan silop. Nah, hana pun tuan bah inoe mantong. Menurut kadar tuan. Nah, nyang ka meugeunyi haba, kon tawadhu, ya. Ya? Haba meugeunyi, ya, ke. Nah, nyoe teukalon di nyan teumpat nyan di keu geutanyoe. Laén di hana. Nah, ka geutaduek jih na. Até hana taduek, laén hana taduek inan. Kiban keucewa ureuëng peumulia. Nah, taduek jih inan. Duek deungon taduek, duek ka trok ureuëng laén. Kursi saboh sagai. Bah teungku na. Nah, tanyoe duek mantong, beutôi kan? Ya. Trok laén nyang leubeh hak, tajok keu gob. Oi, ureuëng laén leubeh hak geutanyoe, jok geutanyoe. Hana meudawa lé. Nyan nyang tawadhu mantong meunan. Kon tawadhu bak berjamaah sampai seumayang sidroe-droe. Ya? Dudoe, keusimpulan jih peue? Seumayang maséng-maséng. Pakon seumayang maséng, i Teungku A geuanggap Teungku B nyang layak that dai mu. I Teungku B geuanggap Teungku A nyang layak that dai mu. Geumeutulak dua lah, na soe teuh. Dudoe meunyoe meunan ka geuseumayang maséng-maséng. Nah, nyang kon, nyang ka salah nyang meunan. Nah, kan? Jadi, memposisikan orang lain lebih alim, orang lain lebih mulia, orang lain lebih hebat, nyan tawadhu. Ka tapeugah-peugah nyan. Memposisikan, diposisikan lé até teuh, dianggap lé até teuh gobnyan leubeh malée. Ikheun lé até geutanyoe gobnyan leubeh mulia ngon geutanyoe. Karena tapeugah-peugah. Nyan tawadhu akhé. Lawan jih takabur, kan? Takabur, takabur. Takabur kan talabu kibrin. Geutuntut rayeuk. Geutakalôh untuk peurayeuk-peurayeuk droe, geupaksakan droe geupeureuyeuek, nyang geubuet gobnyan hana rayeuk. Ha, geu ureueng pujoe watèe geuduek. Peue-peue meunan. Dia temu. Ha, padahai mieng geukalôh, tapi até, ha, dia temu, pemong tabah dia. Nyang takalôh keu. Nah, jadi ubeut adak meunoe-meunoe that taduek keu ubeut tin tu. Jadi takabur geutakalôh droe, geupaksakan droe untuk rayeuk. Nyang seubeuna jih nyan hana rayeuk. Ya. Jadi menganggap orang lain rendah, memposisikan orang lain rendah, nyan takabur. Minder nyan peunyakét. Minder peunyakét, kon tawadhu. Nyan payah meuubat. Hai meunyoe takabur nyoe meuubat cit, laén-laén dokto jih. Ya? Hai minder. Ibarat makna minder. Nya kita yang tak yang. Biasa ureueng minder nyan ureueng hana percaya diri. Ini percaya diri beuna. Pede itu beuna. Tidak pede terlarang. Terlalu pede juga terlarang. Ya, terlalu percaya diri nyan, nyan terlarang di. Ya. Tidak percaya diri terlarang. Karena ada penyakit tu. Lagèe ureueng putus asa. Ya, terlarang di. Ya, terlalu aman juga terlarang. Dibanti beumeulawok katanya. Nyi tengok lagèe nyan ti. Bèk sampai hana percaya diri. Nyan jeuet keu peunyakét ti. Hana jeuet teubiet lam kawan ramé tu. Teutrok kawan ramé ka iper oh tu. Hék that tapeuubat nyan peunyakét. Meukeuli-ék baju. Hana jeuet teubiet lam kawan. Jadi minder nyan kon tawadhu. Nyang keu ladôm ureueng até hana duek sayang gob nyan, nyan. Karena brat that geuanggap hina droe geuh. Menghinakan diri, ya. Geupeuhina droe geuh. Nyan awak mulia-mulia that, nah. Awak nyan, awak na moto, bui tanyong ngon Honda tajak. Nyan minder. Nyan kon salah, ya. Nyan salah, ya, ji. Oh, jai-jai that péng, awak nyan tanyong na péng tu. Hai tanyong gét-gét tu, gét-gét. Nyan. Nyan meunan tu jeuet keu peunyakét, nah. Phop aju jih na, duek aju. Nah? Ha. Ha. Duek aju na. Meunyoe kadang ureueng nyan leubeh héb bunoe karena ilmu. Kadang taduek inan, kadang teurumpok ileumèe lé geutanyoe. Kadang gara-gara taduek inan, tamong-tamong lam awak héb-héb nyan tu. Ya. Foto nyan betul tu. Tu jadi peuleumah bak awak laén kan kai grit keunoe bacut. Kok jih hanjeuet meunyoe trok tingkat jeuet peunyakét nyan hanjeuet. Dan geutanyoe memang biasa ureueng nyang minder nyan karena membandingkan, selalu membandingkan diri ngon ureueng laén. Tanyoe na peureulèe tabanding droe ngon gob. Gob keu gob, tanyoe keu droe teuh. Teunaga meuteumé, harta meuteumé. Ya. Meuteut, ureueng teulalu teungke meunan. Ureueng itam hana tiok jak lam kawan awak putéh. Mangkang ka salah. Ya. Itam nyoe lagèe nyoe neupeugah Allah Taala itam tu. Urusan. Tak malém tu. Ngon ureueng putéh. Nah. Nyoe meunan cit. Itam nyoe lagèe nyoe kadar tu. Ureueng jih lagèe nyan. Maté-maté. Hana meugantung-gantung that, ini bahasa am deh. Meunyoe ka tapeuteunggén thi, hai tingkat uroe nyan beutôi-beutôi. Nah? Nah. Hai beuground bacut deh. Teukawai tajép ulèe karé. Ya, kan? Ya. Pakai itu nyoe tu, pulaén tu. Apa? Hana keunong. Hai keunong pulaén langsung mangén. Tapi meunyoe ulèe karé, tika pat. Kan? Nyan biasa beutôi. Biar sampai lé tapeugah meunan tu, itu puah tong keunong pulaén. Jadi minder nyan hanjeuet. Dan geutanyoe hanjeuet lakukan teubak-teubak minder. Banding-banding geutanyoe ngon gob, hana peureulèe. Tanyoe lagèe droe teuh, syukur ureueng laén lagèe droe. Syukur keu droe. Sabab nyan ka keputusan masing-masing, ya. Takdir masing-masing. Ya, dak tabanding-banding that, hana beurubah sit daripada takdir teuh. Ka. Fatawadha'u, maka bertawadhu'lah kamu. Ya, nyan perintah Nabi. Meunyoe ka tatawadhu', nyan yarfa, pasti kamu diangkat oleh Allah. Ya, sebab jih kaya bunoe. Ya, posisi geutanyoe dalam até ureueng laén nyan rayeuk. Ka. Kemudian yang kedua, wal afu la yazidul abda illa izzan. Dan bermula memaafkan itu tidak menambahkan ia akan nambah kecuali izzah, akan kemegahan. Ureueng nyang memaafkan terhadap salah ureueng laén, nyan hana kureueng geuh nyan. Hana reundah geuh nyan. Bahkan, ya, kemegahan nyan ditambah oleh perbuatan geutanyoe memaafkan terhadap ureueng laén. Alasan jih peue? Lianna man urifa bil afwi sada wa azuma fil qulub, fahuwa ala zahirih. Au al muradu izzuhu fil akhirah bi kasrati sawab wa tarkil iqab. Nah, nyan meunyoe donya lagèe na droe, meutamah keumeugahan pakon. Karena siman yang dimaklumkan akan nyaman dengan memaafkan, niscaya sada, jeuet keu sahét jih, wa azuma, dan besar ia di dalam segala hati manusia. Fahuwa ala zahirih, maka dianya itu di ateueh zahirnya, zahirnya hati. Ureueng nyang memaafkan, nyan geuhnyan akan watèe ka jiteupeue lé gob geuhnyan memaafkan, ka masyhur geuhnyan. Bina kata lahu laén sabe peumaaf. Mulang kali peubuet, mulang kali peumaaf. Nyan ureueng nyan, nyan jeuet keu sahét lam até gob. Ya, jeuet keu ureueng rayeuk, nyan jeuet keu pimpinan, jeuet keu ureueng rayeuk lam até gob. Nyan lagèe lahé droe. Atau mureuk deungon izzah peue? Izzah watèe uroe akhirat. Keumeugahan watèe uroe akhirat deungon le pahala dan ditinggalkan iqab, siksa. Ya, pahala le, siksa geutanyoe hana neucok lé Allah Taala, ditinggalkan siksa. Oleh karena nyan, fa'fu, maka maafkan olehmu. Ya, nyan mufrad ngon jamak, nyan saban tulisan beda bak alif keu wee sagai kan. Ha, meunyoe bak amar hana awai, ya. Fa'fu ya'izkumullah. Maka maafkan olehmu mereka itu, niscaya dimegahkan akan kamu oleh Allah. Lam dua boh nanggroe, fid darain. Ya, lam nanggroe donya bunoe rayeuk lam até manusia, nanggroe akhirat teungoh le pahala. Wassadaqatu la tazidul mala illa kasratan. Dan bermula sedekah itu tidak menambahkan ia yang sedekah akan harta kecuali akan banyak. Inoe buet bimakna annahu yubaraku fih. Dengan makna bahwasanya harta itu diberkati padanya harta. Wa tandafi'u anhul mafsadat, dan tertolak daripadanya harta oleh segala yang merusakkan. Ya. Fayanjabiru naqsus surati bidzalik. Maka tertempellah kurang surah, kurang fisik dengan demikian. Sedekah nyan hana itamah melainkan banyak. Makna jih peue? Diberkati pada harta. Ya, peue kheun pasti berkat pada harta. Oleh nyan tertolak peue kheun mufsidat yang merusakkan harta, yang menghancurkan harta yang tersisa nyan tertolak, neutiblah lé Allah. Gara-gara berkat harta tertolak daripada, selamat daripada sesuatu yang merosakkan, maka imbang, tertempel kekurangan surah, kekurangan fisik harta tertempel. Péng geutanyoe 100 ribèe, ka tameuseudeukah 20 ribèe. Nyan seudeukah nyan itamah. Hana laén nyang itamah melainkan banyak. Jadi peue beureukat. Harta geutanyoe beureukat. Nyang 100 ribèe nyan beureukat. Oleh nyan bak 80 ribèe nyoe, nyan akan selamat daripada sesuatu yang membinasakan. Beureukat harta, oleh nyan selamat yang tersisa daripada yang membinasakan, nyan akan mengimbangi terhadap kurangnya fisik harta 20 ribèe ureueng. Nyan, bah. Wa tasaddaqu, maka bersedekahlah kamu. Yarhamkumullah. Ya, pasti niscaya dirahmati akan kamu oleh Allah. Ai yudha'if lakum, yudha'if lakum rahmatuh bi id'afihi lakum ajraha. Makna yarhamkum, yarhamkumullah peue, neuganda-ganda, menggandakan ianya Allah di atas kamu akan rahmatnya Allah, rahmat Allah mengganda-ganda. Bi id'afihi lakum ajraha, dengan sebab menggandanya Allah bagi kamu akan pahalanya sedekah. Nyan meunan. Ka. Wa qalat Aisyatu radhiyallahu anha, dan berkatalah Aisyah radhiyallahu anha, "Ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muntasiran min madlamatin dulmaha." Qattun. Ma lam yantahik min maharimillah. Fa idzan tahaka min maharimillah syai'un kana asyaddahum fi dzalika ghadban. Wa ma khuyyira baina amraini illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun isman. Dan berkatalah Aisyah radhiyallahu anha, "Tidak aku lihat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal kadar Rasulullah itu yang membela diri, ya, daripada, atau membalas diri daripada madlamah, daripada kezaliman." Ya, nyan baréh madlamah nyang geudabet. Patah mim, patah lam, madlamah. Makna jih ma ukhidha atau ma ukhidha au nila udwanan. Barang yang diambilkan atau yang dicapaikan secara permusuhan. Tidak aku lihat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal keadaan Rasulullah itu yang membela diri. Daripada kezaliman, zulmaha, akan kezalimannya mazlamah. Hana pernah Nabi neuintisar, ya, bela diri atau membalas nyang hana. Ka idalem lé ureueng, ka keuh. Ya. Hana neubela tu. Qattun, sekali-kali. Malam yantahik, selama tidak meruntuhkan ia seseorang daripada segala yang diharamkan Allah. Nyan Nabi hana mengadu, hana, peue kheun, membela diri daripada kezaliman nyang menyangkut dengan pribadi. Selama ureueng hana diruntuhkan, ya, batas-batas nyang ka lheueh neugaréh lé Allah Taala, ya, hana peureumeun. Ka. Nyan bermakna muntasiran, muntakiman. Yang membalas, menerkam. Muntakim, muntakiman. Ra'aitu makna jih alimtu. Ya. Hana ulôn kalon, makna jih peue? Hana ulôn teupeue. Akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan Rasulullah itu yang membalas daripada mazlamah, akan kezalimannya mazlamah sekali-kali. Malam tantahik, ya, inoe tartakib hubungan. Nyan runtuh idéh. Hataka nyang makna runtuh, alimun mutahatikun idéh. Ya. Ini makna jih tartakib. Selama tidak melakukan ia seseorang akan daripada segala yang diharamkan Allah. Nah, maharim. Fa'idzan tahaka min maharimillah syai'un. Maka jika terjadilah, ya, apa tu makna lain tu nah? Syai'un. Fa'untuhika tu. Fa'idzan tuhika. Maka apabila dilakukan daripada segala yang diharamkan Allah akan sesuatu, kana asyaddahum, niscaya ada ianya Rasul itu yang paling berat mereka itu pada demikian nisbah marah. Jadi, meunyoe Nabi zalim pribadi nyan hana. Ya, hana neuintiqam, hana membalas. Meusigoe hana neupeugah lé Aisyah. Tapi meunyoe ka menyangkut deungon garéh-garéh Allah, nyan Nabi leubeh brat beungéh daripada ureueng laén. Ka. Mampakon. Ya. Wa innama lam yantaqim sallallahu alaihi wasallam minha ma anna murtakibaha qad ba'a bi ismin adzim. Li'annahu haqqun adamiyun yasqutu bi afwih bi khilafi huquqillahi ta'ala allati dzakarahu bi qaulihi ma lam tantahik. Jadi, Nabi hanya saja tidak membalas oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kezaliman, beserta bahwa sungguh pelakunya kezaliman itu sungguh membawaki ia dengan dosa yang besar. Ureueng zalim keu Nabi nyan kan dosa raya. Ya? Ha, meuzalim keu geutanyoe pih mantong peue glah, pulang zalim keu Nabi, kan dosa raya, ya. Pakon Nabi hana neuintiqam, ya, hana membalas. Karena nyan hak adami, ya. Nah, apapun kezaliman yang dilakukan oleh ureuëng terhadap Nabi, nyan adalah hak seorang manusia. Yasqutu bi afwih, gugur hak nyan dengan dimaafkan. Adapun meunyoe hak Allah Taala, nyan hana hak yang berkaitan dengan Allah Taala, nyan gugur dalam tempat peumaaf lé geutanyoe. Ya, ban. Maksud tatanyong lam lé geutanyoe. Ya. Kezaliman seseorang terhadap Nabi, nyan adalah menyakiti Nabi. Menyakiti Nabi adalah kufur. Kezaliman terhadap Nabi adalah kufur. Ya, betul tatanyong. Wa huwa hina idzin haqqullahi ta'ala. Watée ka kufur, berarti nyan hak Allah Taala. Kezaliman terhadap Nabi adalah menyakiti Nabi. Menyakiti Nabi adalah kufur. Kufur nyan berkaitan dengan, peue kheun, watée ka kufur sama dengan nyan ka hak Allah Taala. Fa kaifa yasqutu bi afwih? Maka bagaimana gugur ia dengan maafnya Nabi? Kiban neupeumaaf lé Nabi? Ya, nyang pertanyaan. Qultu, ya, lôn jaweueb kheun. La, la nusallimu. La naslim apa? Ya. La nusallimu anna mutlaqa idzaihi kufrun. Tidak kami terima akan bahwa sungguh mutlak menyakiti Nabi itu kufur. Nah, peugah ateueh nama menyakiti Nabi kufur nyan hana kamoe terima. Tapi na sebahagian menyakiti nyang jeuet keu kufur. Na sebahagian menyakiti Nabi hana jeuet keu kufur. Ya, hana mutlak. Bukti jih, ala tara fi man jazaba ridaahu hatta asara fi unuqih fa'afa anhu. Adakah tidak engkau lihat, adakah tidak engkau ketahui pada si man yang menarik nyaman akan ridaknya Nabi sehingga berbekasnya ridak pada lehernya Nabi? Fa'afa anhu, maka memaafkan ia Nabi daripadanya seorang. Na ureuëng iring that ridak bak takue Nabi, meubekas kulét Nabi. Ya, itarék ridak. Nyang ka itamong menyakiti cit. Ya, Nabi neupeumaaf. Nyang keu bukti bahwa tidak semua menyakiti Nabi adalah kufur. Sabab meunyoe kufur hak Allah, meunyoe hak Allah hana neupeumaaf Nabi. Ya, keu bukti jih na ureuëng nyang disakiti Nabi dengan cara irintak ridak. Sehingga meunyoe basa geutanyoe mirah takue Nabi. Tapi Nabi lheueh nyan neupeumaaf. Nyang rintak ridak ureuëng nyan kon nyang menyakiti. Nyang sakiti adalah Nabi. Neupeumaaf lé Nabi. Tanda peue? Na menyakiti Nabi nyang kon kufur. Tanda jih, neumaafkan lé Nabi. Berarti nyang pribadi. Nah, meunyoe menyangkut ngon hak Allah Taala, pane na jeuet peumaaf. Jadi kesimpulan jih, ya, sesungguhnya menyakiti Nabi itu tidak terjadi ya kecuali min muslimin jafin. Wa hadza lahu nau'u uzrin, daripada muslim jafin peue, kosong, kering, jafah hana ileumèe, kan? Jadi, ci kalon juga. Bermula ini baginya itu satu nau' uzur. Ya. Meunyoe terjadi nyan bak muslim nyang jahé bunoe, nyan berarti untuk Nabi nyan anggap uzur. Fala yakfur, maka tidak kufur ia. Wa afahu, dan peumaaf ia. Atau daripada munafék menyakiti ia. Wa qad amara bi tahammuli adzahum. Padahal sungguh, wa qad umira, padahal sungguh diperintahkan akannya Nabi dengan menanggung menyakiti mereka itu munafék. Na iza yang terjadi Nabi daripada ureuëng munafék. Nabi neupeurintah lé Allah untuk peutheun sabar di ateueh, peue kheun menyakiti yang dilakukan oleh ureuëng munafék. Lialla yanfira an-nasu anhu, supaya bahwa tidak larilah manusia daripadanya Nabi. Pakon perintah Allah Taala peutheun sabar di ateueh menyakiti yang dilakukan oleh ureueng munafik, mangat bèk iplueng ureueng daripada Nabi. Au min kafirin muahidin, atau menyakiti yang terjadi daripada kafir yang muahad, muahadin. Fa maslahatun. Ya. Fa maslahatun. Fa maslahatu ta'alufihi iqtadat adamu muakhadzatihi bijarimatihi. Nah, maka bermula maslahah meujinak-jinaknya kafir muahad itu dikehendaki ia akan tidak menyiksanya dengan kezalimannya, jarimahnya. Nah, isakiti Nabi lé kafé nyang ka dijanjikan aman. Muahad nyan, kan? Kafé muahad, eh? Kafé nyang ka dijanjikan aman. Nah, ngon kafé nyan ka tapeue ka tameujanji untuk aman. Maslahah meujinak-jinak deungon kafé nyan. Teuh masalah meujinak-jinak, ai teungka ka geupeugah aman bunoe, perdamaian, ya? Nyan dikehendaki bahwa hana geumuakhadzah, hana geusiksakan dengan jarimah yang dilakukan lé awaknyan. Jarimah nyan peue, kezaliman, peue dosa. Au min harbiyin, atau terjadi menyakiti terhadap Nabi daripada kafir harbi. Wa huwa ghairu multazamin lil ahkam. Dan bermula dengan kafir harbi itu bukan orang yang dilazimkan oleh hukum. Ka nyan teumpat terjadi. Soe nyang tukang sakiti Nabi? Adakala Muslim Jafid. Kana makna Jafid? Hah? Kasar. Inoe peue? Kering. Kasar. Kering. Jafun, eh? Nya jafun kering. Peue daerah nyan lah. Pokok jih kasar. Ya, kasar, kering, kosong ilmu, cut ho lé. Yang kedua dari munafik. Cit ka neupeurintah lé Allah Taala bak Nabi untuk peutheun peue nyang peulaku lé munafik Muhammad, peutheun ngon bèk iplueng ureueng. Maknanya nyang keulhèe daripada kafir muahad. Geutanyoe ka geuizinkan untuk akad perdamaian ngon awaknyan. Watèe geuizinkan akad perdamaian, kehendaki jih peue? Hana geumuakhadzah. Minta bak geutanyoe geubri maslahah meujinak-jinak até ngon awaknyan. Ha, trép-trép kadang trép tamong Islam. Nyang keupeuet na tukang sakiti Nabi, kafé harbi, kafé nyang jeuet prang. Jeuet prang, kafé nyan hana dilazimkan hukum. Nah, nyan keu bukti bahwa tidak semua menyakiti Nabi bisa menyebabkan kufur. Na menyakiti Nabi nyang jeuet kufur, na nyang hana. Ya, bah. Jadi, ya, malam teungoh. Habéh bab nyan. Malam tu. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.